Manullang Panguaraga Bandung Raya. Jaya. Horas, yes, horas, horas. Ndang, ndang. 10, 10, 10, 11. Asa torus ma hita. Sayo, angka na naeng manortor dakdanak, onom palak. Siap-siap janda, sayo. Sai i ma manortor ibu-ibu. Olo, sayo, sayo. Asa iboto siap-siap. Asa olo nomor-nomor na balga dapot kan na tutukkon, na anu nai. 57, 57. 57. 57, keluarga A. Daniel boru Manalu Banjaran. Juara tolu do. Oh, iya, iya, iya. Oke. Marnasi ini na. 392 dong. Sadia? 392. Ndang adong. Sembilan. Oh, di sana, di kamar di 76. Ada apa di mana? Toko, toko yang Rusia. Sadia? 96. Yusuf F. Ada, di kamar di 76. Tetap di 96 nih. 96 Yusuf F RMI. Yusuf. Yusuf S. Adong do si Yusuf? Ndang adong. 270. 270. Adong do si Yusuf, Yusuf? Ah, mapiga, mapiga i? Amang, mapiga? Ualu, ualu. Yusuf S. Si Yusuf i adong do, adong. Yo, yo. Pitu dope. Ah, piga? Pitu. Pitu dope? Atau dope, dope. 157. 157. 157, keluarga Pak Okasa Manullang Cikalong Wetan. Pak Okasa. Sudah pulang. Sudah pulang, sudah pulang. Ndang boi 2 kilo, ndang boi. Ingkon alakna do. 270. 270. Takut jatuh itu. Takut jatuh. Ndang adong, 270. Nomor 20, 20. 20. 20, M Sihombing boru Manullang. M Si, ai, keluarga dia, M Sihombing boru Manullang sih. M Sihombing boru Manullang. Daun. Siap dia. Siap dia, berapa? Ualu. Siap dia, berapa? Ndang boi tebak-tebakan, bah. Ndang adong songon i. Molo nunga mulak, ndang boi. Iya. Ndang boi, molo nunga mulak. 273. 273, ndang adong. Lewat. Na gelleng i ma boti, na gelleng i, sempurna bisa. Ndang adong boi. Sadia? Apa, Ica? Opat dua, Pak, ndang adong. Opat dua, ndang adong. Sadia? 68, 68. 68. 68, keluarga A. Tampubolon boru Manullang Rancaekek. Oh, Mas Putri. Saudara. Orang dalam do, masuk ke orang dalam lagi. Ah, piga, piga? Sia, sia. Sada nai, sada nai, sada nai. Anggo ma pasti songon na jolma ni omba. 37, 37. 37. Sabar da. Angka na parjolo ro. Z Manullang boru Lumban Gaol GBA. Sada do, sada do. Adong do. Nomor 37 i, adong do. Oh, nunga bereng lah. Sada, dua, sada do kan? Tolu, sada, opat, sada, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, nunga pas. Ro jo 10 halak panitia. Ro panitia i. Ro jo 10 halak panitia, 10. Hatop hamu, hatop hamu. 10. Berurutan. Nomor 16. Enggak, iya, urutan pertama. Ya, nomor 15. 15 dari sini. Dari sini tadi dipanggil duluan nomornya. Iya, nomor yang pertama dapat. 13, di 13. 13. 13, 13. 12, 12. 11. 11. 10, 10. 10, 10. Ro tu panitia i. Karena malu panitia. Ima baru nomor kokoak. Nomor sia. Nomor ualu. Nomor ualu, nomor ualu. Ah, iya, ma. Nomor ualu, nomor ualu. On nomor, unang tu tabalik nomor on. Bahkan nomor sia do. On nomor sada, unang tu nomor onom re. Nah, nomor ualu. So nomor onom i, parpinggir nomor onom. Parpinggir nomor onom i. Nah, ai, annon unang idok na kain lagi sesuai na nomor na parjolo na, da. Unang idok hamu annon, bahasa kami na balik atusan. Nangkining na nomor i tongka na parjolo na. Jadi tora. Pas na kan? Unang idok hamu annon hami, ba, na balik atusan. Daong. Makana na unang nangkin sabar, pikir da. Unang didok na aha, jadi ala parpudi ma na dok balga, toho do da. Jadi mauliate ma, baen hamu ma hatana i. Jadi songon i ma, di angka las ni rohamuna. On ma di angka nomor angka na dapot angka na hiba moro kono na i on. Sekali tidak berdua na, maro ma las ni roha, na muse buan ono lele tu jari. Jadi mauliate ma, molo tung pe songon i panitia. Las ma rohamuna mandapot. Baen ma di sini. Ise nangkin anakhonta na manortor i? Dia do anakhonta na manortor i? Nunga be. Ro ma hamu tu son anakhon nami. Muse sajo. Nah, adong do sana adong manortor i. Annon pe tortor ni dakdanak saluhutna. Oke, terima kasih. Lewat sini kan? On angka berenta dohot borunta do on. Angka boru Manullang. Adong do berenta dison? Adong do kan? Bere. Sasada. Na on boru Tampubolon. Ho boru aha tu? Boru Silaban. Ho tu? Boru Manullang. Boru Manullang. Dia dua nai, dua nai. Boru Tampubolon, boru Silaban, boru Manullang, boru Tampubolon, Manullang, Silaban, Manullang, boru Manullang, boru Situmorang. Ada. Oh. Nga, adong do angka borunta, adong angka berenta dison. Nga, pasahat hami tu hamuna, hamu mangaha. Bismillah. Asa ro. Tolong na saya anak kota menonton. Unang pola. Di Olimpiade na pulang. Dung saya tonton ibu-ibu. Siap-siap. Boru Manullang on nang dohot kabene ni Manullang on. Mauliate ma, sipur pangka magodang ma hamuna. Dabo angka sininta ni rohamuna. Jadi nunga be. Ro ma tuson angka ibu-ibu naeng manortor. Pahatop hamu angka inanta naeng manortor. Di dia do angka inanta naeng manortor i? Baen be, anggo luar biasa inanta. Molo tung dibaen hamu inanta songon na sing so tung tarsongon hamu da. Anggo on, ingkon las ma engkel do hita saluhutna. Ibaratna pe na marlas ni roha do hita kan. Sandok ingkon sudahon on engkelta. Olo. Paima so ro i anakkonta. Tu hamu angka inang, pasiaphon hamu anakkonta. Mulai sian kalas 6 SD sahat tu sikola be. Ndang khasiatan i molo sahat tu remaja annon. Ndang khasiatan. Baik, ndang khasiatan i. Pas dope i. Jam 6 lewat saparopat, asa i paling lambat on pestanta on. Jam 6 lewat saparopat paling lambat. Ingkon dibagi dua, dibagi dua do, ndang boi. Sabar hita, Bang. Ingkon las do roha ni anakkonta i baenonta. Nunga, taparsiaphon ma da i anakkonta i. Mulai sian kalas 6 sahat tu na so sikola, na boi ma tong di jolo on. Songon i ma, tu amang sekretaris nami, sekretaris lama, Bapak Morris Manullang boru Simbolon. Amang, ro jo hamu tu jolo on. Amang sekretaris lama nami, Bapak Morris Manullang boru Simbolon. Amang sekretaris nami, sekretaris lama, Pak Morris Manullang boru Simbolon. Ro ma hamu amang tu jolo on. Nga, dia inanta. Olo, penasehat ma, olo, panitia tuson. Jadi, ketua nami, ketua, ro tu jolo ketua. Adia ma ketua? Ketua terpilih. Adia ma amang ketua? Mulak do hamu. Amang ketua, jadi na songon i ma ketua panitia. Jadi paima so sahat tuson. Jadi ison ma jo hamu amang saotik, margeser jo hamuna saotik. Asa diparsiaphon ianakhonta i jo, tu jolo ma jo hamuna. Jadi songon i ma di hamuna amanami dohot inanami. Bapak Moritz, nang songon i ma halak inang. Mewakili panitia. Dison dipangkilala punguan i do selama 4 taon. Hamuna na manghobasi di punguanta on. I do di angka partingkian. Dison ro songon panitia, diwakili penasehat. Songon pasahathon kenang-kenangan tu hamuna amanami dohot inanami. Unang bereng hamu nilaina. Alai tangiang ni punguan i ma di halojaonmuna i selama 4 taon hamuna manghobasi punguanta. Pos rohanami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna tu hamuna amanami dohot inanami. Pos do rohanami di pengurus baru on, asa rap mangurupi hita, asa punguanta on pamuhata jaon mardalan dohot denggan. Dohononnami ma songon nidok ni situatua, pinangkon hujung ma di topi tarian. Tu dia hamuna amanami dohot inanami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Botima, mose. Jadi, on ma angka ianakhonta generasi penerus. Luar biasa. Jadi angka remaja, unang pola dohot jo, adong do partingkian pe sahat na tu hamuna. Jadi angka ianakhonnami nama angka naung di luar i, kalau lolos SD tu toru, annon ma hamuna. Atur hamu ma jo di panitia i. Bereng hamu jo di sana. Jadi, ala ni torop ianakhonta on, unang ma biar Tabereng angka tolna i, mansai las roha ni nasida. Jadi asa marbunga-bunga tangan ni nasida. Ro hita angka natua-tua tu jolo on. Bah, adong KPP. Oke, jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Alani manonton angka ianakhon nami, baen hamu ma jo musik na partusi. Gabe ma. Ole, ro hita angka natua-tua. Ya. Ya, jangan sampai jatuh uangnya ya. Oke. Ya. Semangat ya, anak-anak kami semuanya. Wah, tu dia muse selanjutna? Door prize dua. Dua. Ole. Boan hamu jo dua inna door prize. Nomor 5, nomor 5 dohot nomor 4. Nomor 5 dohot nomor 4. Asa sia-sia pe muse ianakhonta. 11 taon sahat tu ginjang, sahat tu remaja. Naposo. Piga? Tolu. Tolu. Di hamu tempatna i. Di hamu ingananna i. Nomor 5, nomor 4, nomor 3. Dia tempatna nangkin on? Sipata tu bari bebek hamuna. Bereng hamu bukuna i. Bereng hamu bukuna i. Tiop hamu mik isi. Adia mik i? Aman, aman, aman. Oke. Tolu. Ndang adong i. Oke. Ba, amang penasehat, molo dibuka ho. Unang karat. Ah, sadia. 414. Ndang adong. Lanjut. Ah, amang ompunta ni on nai. Nomor piga i? Santoru punta mo, amang. 81. 81. Satrio Padalarang. Satrio Padalarang. Baru hamu di hami, angka ibotonami dohot laenami. Asa sah. Makana ingkon dibaen hami hutana. Oke. Juri. Juri, panitia, hakim, jaksa. Oke, ya, jaksa. Oke, ito, hamu na dua. Masa na baenonmuna hutamuna? Ya. Ala sesuai dohot tulisan dohot tanda tangan. Jadi ala amang jaksa i dison menilai. Unang hansit rohamuna ito ate. Dah. Oke. Jadi ro ma tuson panitia asa dipasahat on. Jadi, oke, songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naeng pasahaton nami ma songon kenang-kenangan tu angka saluhutna keluarga nami on. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Jadi, kasihan ma angka ianakhon nami remaja. Diboan be uosna. Remaja 11 tahun ke atas, siap-siap, remaja. Remaja sahat tu naposo. Ro ma angka ianakhon nami tu jolo. Remaja SMP ke atas. Tole. Remaja SMP maju ke depan untuk menonton. Paisa hamu angka ianakhon nami. Tole. Ro tu jolo sude. Asa ro angka na tua-tua laho manjalang hamuna manawer. Tole. Dipake ulosna, dipake be ulosna. Ingkon wajib marulos. Mundur, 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 susah. Oke, terus, terus, terus. Terus lagi, lagi, tuh. Lagi, ya, kamu. Oke, lanjut, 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 terus, terus, terus. SMP di depan ya, SMP-nya di depan. Oke. On ma angka generasi penerus di pamuhara. SMP di depan. Mundur, di acarana. Mundur, mundur, mundur lagi ya. Tole, tole. Kamu mundur, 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 mundur. Ya. Bergeser, bergeser. Dipake be ulos na, masa na marulos hamuna angka ianakhon nami. Jala tu natuatua da. Yang tidak pakai ulos minta dulu ke mama sama bapak. Siapa yang nggak pakai ulos minta dulu. Hah? Nggak bawa. Oke. Pak, jalo be jo ulos na tu natuatua na. Ruma, ruma. Apas be barisan nai. Apas be, apas. Ole, angka hamu amang inang. Siga be tasna, siga be kantongna. Jadi, sahat ma hita tu arisan. Tu arisan, ala nunga disepakati na di bulan na lewat, ise na dapotan arisan. Mewakili Juara Toba. Ro ma hamuna ketua ni horong, laho pasahathon arisan dohot bendaharana. Jadi, ise na dapotan sian Juara Toba? Raja Jomma, Datu Tala ibana, na mora oloan. Bona ni aek. Ro ma tu jolo. Ketua-ketua na ro ma tu jolo. Pasahat arisan. Tole. On nomor terakhir, Bapak. Oh. Jadi, unang jo mulak. Bereng hamu jo, non door prize, unang aja dah. Terakhir. Ro ma jo na dapot arisan. Songon na so. Pinasahat ma tu ketua ni horong-horong i, asa las dijou ise ruas na dapot sian i. Ai arti do boto. Nah, olo. Ah, ima to. Ima to. Au. Olo, sian raja i do. Oh, pamaraja. Oh, ya. Berarti Juara Toba, Raja Jomma, na mora oloan. Onom, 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 onom keluarga. Onom, onom. Ise nama i, boi Juara Toba? Eh? Oh, molo sian Juara Toba, molo na bisa transfer ma, urusan tame, na perlu salah. Kap, kita maju sian urusan. Intina ma, dijolo ma jolo. Na sian Raja Jomma. Oke. Atau parjolo ma, ala pamaraja sada do. Na sian pamaraja do so. Oke. Pamaraja. Pamaraja. Ala pamaraja, molo bisa sada do, lalu molo arisan pamaraja, tong do molo so. Ya. Raja Jomma. Raja Jomma. Na mora oloan. Na mora oloan. Tole. Datu Tala ibana, bona ni aek. Na mora oloan. Na dapotan i do, na dapotan i do. Boru Banjarnahor. Na dapot arisan do saonari dison. Ketua ni horong-horong. Nunga dison. Na sian pamaraja ni on. Na sian Raja Jomma ni on. Datu Tala ibana ni on. Na mora oloan ni on. Bona ni aek. Nunga na ro dope. Oke. Na ro. Na ro pe na sian. Oke. Berarti ma. Ayo, bicara. Asa dipasahat. Jadi, songon on ma i. Ketua ni pamaraja tu pamaraja. Raja Jomma tu Raja Jomma. Datu Tala ibana tu Datu Tala ibana. Na mora oloan, dia na mora oloan, ketuana. Na mora oloan. Ketuana. Ketuana. Adia, ro ma tu jolo, so, bisa ma. Asli. Wah, luar biasa. Mertua sama menantu, bapak sama apa? Luar biasa ini. Anggo on, memang holan las do on sadari on, bah. Jadi pinasahat ma tu hamuna. Angka hamu amang ketua nami. Ndang pola sian hami mangkatahon da. Nah. Oh, pakai serena, pakai serena, pakai serena. Arisan. Dung sae on, door prize. Terakhir, baru mangendehon Ota na Batak, baru tangiang manutup asa mulak hita da. Alai pangidoan tu panitia, unang adong na mulak. Oke. Tu panitia, unang adong na mulak. Marbaris, marbaris, marbaris. Ise nangkining mewakili? Au ada, au ada urutan. Pamaraja. Pamaraja, ketua ni pamaraja. Ro tu son. Son. Raja Jolma tu Raja Jolma. Son, son. Patop, patop. Datu Tala tu Datu Tala. Na mora oloan, na mora oloan. Baik hatana. Mewakili Juara Toba. Bapak Lastri ma, ho ma tu pasahathon. Bapak Lastri, Bapak Lastri. Ho ma pasahathon tu ibana. Ibana ma pasahathon, urusanna ma i. Dia, son Juara Toba, son Juara Toba. Son, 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 son. Oke. Son, son, son. Son Juara Toba, son. Alana pesta ni Pamaraja do sadari on, makana Pamaraja i son. Asa jelas omonganmu. Nah, baen hatahon ma, Amang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di angka parsaranta. Nang songon i ma hita saluhut dison. Molo tung pe sian ketua ni Pamuha Raja na pasahathon, sisada hata ma hita ate, di hamu angka abang nami. Mauliate ma. Jadi nang songon i ma di hamu lae nami, nang songon i di angka abang nami, bapatua nami. Di na mandapot boni ni arisan di pestanta di partingkian on. Molo tung pe sada hami mangkatahon, naung sude ma hami na mangkatahon saluhutna sian angka horong-horong ni ompunta Pamuha Raja. Naeng pasahaton nami ma songon boni ni arisan di partingkian on. Tangiangta ma tu Amanta Debata, asa anggiat ma boni ni arisan na tapasahat di partingkian on, asa anggiat ma i tutu tu hapeahan na uli, hapeahan na denggan, pangkeon muna tu angka tingki na mangihut. Nang songon i ma di hita saluhutna, asa tongtong ma Tuhanta na mandongani hamu saluhutna, na mamparpeakkon songon boni ni arisan sian tonga-tonga ni parsaoranta. Jadi naeng pasahaton nami ma, asa tongtong Debata ma na mandongani, asa sititi ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i ma boni ni arisan na hupasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Amang pande nami, naeng pasahat boni ni arisan hami saluhutna dison, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Aha ma jo mamillit ate? Juara sada, juara dua, aha jo mamillit da? Oh, door prize terakhir, ano? Sada, dua. Door prize terakhir, on da. Sada ma sian hita na marhahamaranggi, sada sian borunta. Ro tu jolo da. Na olo mamillit da. Unang adong didok adong na kakak da. Ro ma jo tuson ketua panitia. Ketua panitia. Unang ma disi, so ma jo. Pillit. Ada, bor ma jo tu parjolo bah. Juara dua ah. Baru ma non na marhahamaranggi bah juara sada ah. Ada apa tong? Ai bae, ingkon nomor dua i do parjolo da. Boru ma parjolo. Buat ma, buat ma sada laengku. Alana, molo, ai, manang gabe tu borunta pe urusanna, meta ma. I do tong. Nomor dua. Lanjut, lanjut. Sada-sada. Buka, buka, Bang. Nah, mau itu, dibuka itu, yo. Yo, bergiliran. Dulu. Sabar, muna dua. Ada ya, ramu ya, kau. Olo, olo. Teko kau, olo, kau, i. Siapa? Oh, nomor besar. Sokos, saudara, sokos. Oke, lanjut. Nah, na ginjang-ginjang i ma betul. Hatop, hatop, hatop. Dua sia tolu. Dua sia tolu. Ndang adong. Kosong, kosong, kosong. Kosong, kosong. Dua sia tolu, kosong. Lanjut, lanjut, lanjut. Nah, lah, lanjut, lanjut. Angkon nomor na balga. Hape au nomor na gelleng nomorhu. Lanjut, lanjut. Bah, enak baru. Tidak, tidak. Ah, saukos itu. Maju, maju. Ah, songon na maol do dua. Asa pe opat hali au, baru. 200, 200. 200. P. Silalahi boru Manullang, Puri Pajar Cibeber. Amulak, molo amulak na boi dapotan da. P. Silalahi boru Manullang, Parpuri Pajar Cibeber. Sabar, sabar. Udah terbuka ini. Oh, mudah-mudahan bisa jual mana? Nomor na gelleng on. Nomor opat. Opat. Keluarga nomor opat. Nomor opat. Panitia lo, panitia. Sintua T. Manullang boru Batubara, GBI. Oh, ndang diisi, kosong, dikosongkon deh. Baru. Ai, ai. Ise do na manjaha, ndang au da. Ndang au na kaka, ndang hamu. Ise do na manjaha. Ai, i do da. Unang do hamu na hada daong. Ise do buka nomor ni ise do na manjaha. Ada arung deh. Halo, bro. Bahasa dicoret. Ah, pas deh, marga. Bapak tua Sesra, ro tu jolo. Jadi nomor 2 dia, nomor 2. Nomor 1, nomor 1. Ro tu, ro tu, sada nai. Pe ma jo, pe ma jo, sopir ni jo, ah. Ah, daong, daong, daong. Asa jo, tu naik kain oto, bajo, ah. Pilih jo, boru aha do? Oh, boru Manullang, boru Manullang. Pilih jo, boru. Pilih jo, boru. Pilih jo. Buka, buka da. Buka da. Nomor na gelleng, nomor na gelleng da. Angka na parjolo sahat tu ujung on. Satu. Satu. 19. 19. Sembilan, nomor 19. Au nomor na gelleng. Bege jo. Nomor piga lo jelas? Nomor 19. 19. Ya. T. Situmorang boru Manullang Margahayu Raya. Nunga. T. Situmorang boru Manullang Margahayu Raya. Ada. Amulak, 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 amulak. Pe ma jo, asa pilih jo. Adong do, adong do. Ah, ada. Jadi, luar biasa mereka dia, Mang Uda. Nah, nunga be. Jadi i do. Ndang na kagek kan, ndang adong kan, asli do kan? I do to. Pinasahat ma da tu ketua panitia, ketua Pamuaraja, ro ma mangkatahon tuson. Ketua, ketua Pamuaraja. Asa amang ketua mangkatahon, apa ro tong? Ro amang ketua i. Pasupasu ma di hita. Ah, mauliate ma di Tuhan. So dapotan pasupasu ma di hita. Di tingki on marhasi ro hita di hamu pamuda nami dohot iboto nami. Las rohanta. Luar biasa do hadiah on. Ai au do marnipi na muda na dapot on. Alai las rohangku, alai ho pamuda na dapot on. Mauliate ma di Tuhan. Sai ganjang umur ma hamu na dua keluarga ate. Anak-anak sehat. Dohot ibotongku, lae, tetap semangat. Tuhan memberkati setiap pekerjaan. Mauliate ma, tapasahat ma. Musik. Dongani hamu, pasahathon. Jadi tu hita panitia. Apa yang mau kurang? Asa mau kurang, kurang. Anu dia. Ro ma tuson ketua di Pamulang Raja, ketua panitia. Seksi-seksi saluhutna jolo sude. Tuson. Oke. Ayo. Alana na tapinjam do sortali on. Jadi annon dipasahat tu bendahara. Oke. Hita na maminjam do hita di sortali. Mauliate. Jadi ro ma tuson ketua ni Pamulang Raja. Nah, ketua panitia. Na dapot si Pres, muru dioper. Nunga, nunga. Asa maga, asa tertutup di hata. Ketua ni seksi-seksi saluhutna. Ini dua. Ison, ison. Amang sintua. Molo dang boi terpaksa dibuat, boru digantihon. Eh? Boru. Itu na i. Nunga. Ketua ni Pamulang Raja, ketua panitia, ketua ni seksi dana, ketua ni angka perlengkapan. Ro tu jolo, ro tu jolo. Saluhutna ro tu jolo. Nunga be, on nunga mewakili si panitia. Nunga be. Paima so taendehon Ota no Batak, laos na tu bagasan tamiang, asa pegang tu marule. Na marsogot, tabuka do di bagasan tamiang parjolo, laos tapaulungi di bagasan tamiang. Jadi songon i ma. Pinasahat, on ma mangkatai, pinasahat ma tu amang ketua panitia. Manghamauliatehon saluhutna di denggan na ulaonta sadari on. Horas ma tutu jala gabe, gabe ma tutu sian na horas. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, na tongtong pangiring-iring hita sahat tu partingkian on. Di hamu amang inang na huparsangapi hami na liat na lolo. Holan hata mauliate do pasahaton nami tu hamu saluhutna. Di angka tangiangmuna dohot pangurupionmuna di pestanta on tingki on. Anggiat ma tutu tangiang marsitangiangan ma hita tu tingki ari na mangihut, asa dipasupasu Tuhan hita sude pinompar ni Pamuha Raja boru dohot berena tu tingki-tingki ari na mangihut. Na hurang lobi amang inang, sian hami panitia, mewakili sian panitia, mangido maaf hami tu hamu saluhutna di angka na hurang na lobi. Mauliate ma amang inang, sampai ketemu ma hita di lain kesempatan. Horas. Jadi asa tapaujung ma acaranta, parjolo ma taendehon Ota no Batak i, jongjong ma hita saluhutna. Jongjong ma hita saluhutna. Annon ditutup, amang sintua ma tangiang panutup da. Oh, amang uda Pujami ma tangiang panutup. Jongjong ma hita saluhutna. Amang musik nami, mangendehon Ota no Batak ma hita. Baen hamu ma amang musik nami. Ia laho simpul ulaonta pesta sadari on, tapasada rohanta, martangiang ma hita. Jahowa na basa na sangap na badia, pujipujian sangap ma disombahon rohanami di adopanmu na badia i. Mauliate ma Tuhan di denggan ni basam. Di hami pomparan Mangku Haraja boru bere bere Bandung na humaliangna dohot Mangku Haraja utusan na ro sian Jakarta. Pasupasu ma Tuhan na mandongani na masumasu pesta partangiangan nami di bagasan sadari on. Di bagasan las ni roha do hami. Mauliate ma di denggan ni basam. Ale Amang na basa. Nunga tarpillit muse ketua Pangku Haraja dohot aparatna ale Tuhan, i ma di periode 2026 sahat tu 2030. Asi ma roham ale Tuhan. Nunga dipasupasu Ho hami ale Tuhan. Taon 2022 sahat tu 2026. Nang tu taon-taon na mangihut pe ale Tuhan. Pasupasu hamu saluhutna pomparan ni Pangku Haraja, secara khusus ma na di Bandung sekitarna. Amang na basa. Ia tung adong ale Tuhan angka pambahenan nami na hurang denggan, na so dihalomohon roham di bagasan sadari on. Asi ma roham. Marpangualu ma roham di saluhutna. Ale Tuhan, nang satongkin nari na mulak hami sian gedung on, laho mura tu tongah ni bagas nami. Asi roham. Pasupasu ma hami di pardalanan nami. Parhon saluhutna angka na saragam ni parmaraan siboruson nami. Loas hami tolhas tu tongah ni bagas nami be. Pajumpa do angka keluarga nami ganup di bagasan hahipason. Antong ale Tuhan na basa. Mauliate ma di denggan ni basam, pos roha nami, tamba hamu di pasupasu tu hami be. Tuhan, jalo ma tangiang ni elek nami, nang di na mangido dope Jadi panitia, dison tongtong oe hu saluhutna. Asa hundul dison. Songon na baen foto dokumentasita. Mulak, mulak, mulak. Ada tadi itu panitia mulak, mulak. Oh, sonari dulu. Angka sonari na nilai panitia, di panitia. Nah.